debate kapena panel discussion? Debate. Presidential debate. Look, tikanatha kupanga ucheni, tikanatha kuipangisa kuti ipange ucheni, because chimene chimafunika ndicho kuti wina uchakamaliza kulankhula umatha kuwafunsa kuti kodi mmene wayankhula nzanuyo inuyo mukugwirizana ndi zimene zozo so inazavutirapo mwina pamene pompo kuti aliyense amampasa mpata kuti angoyankha yekha, but normally mtsutso timasusana kuti I think kuti tikonze bwino zinthu si mmene mwina upangira wawa yakhoza kupanga bwino choncho, so pamene popo kuti podi idali yoyamba ipita bwinobwino kusogoloko. Mwayiona bwanji debate madzulo ano alem? Ine ndikuona kuti for a start ndikuona kuti organization was generally very good. I was impressed ndi mmene kusogoloko anasanjira zinthu ndi zonse, komanso aliyense anapasidwa mwayi. Nkhaniso zimene zinakambidwa lero nkhani zofunikira kwambiri. Anakamba nkhani za economy za chuma, anakamba nkhani zokhuzana ndi good governance, anakamba nkhani zokhuzana ndi corruption, anakamba nkhani zokhuzana ndi ma social services, anakamba nkhani zokhuzana ndi ma human rights, nkhani ndithu zofunikira ndithu. Ndikuona kuti aliyense anapasidwa mwayi. Amene waphonya apa waphonya yekha. However, nimeona ngati kuti zinatenga nthawi yayitali, and I wish mwambo unakayamba nthawi yabwino chifukwa anthu amafika saizi yotopa. Chinanso ndingonena kuti I wish mipando ichana apasaja anakatha ndithu kuti ya ndatopa kukhala pansi kwa padale wina akangoti akhale pansi panakavuta kuti mwamuona uyo sali fit walema nde ena amayigwira kuja ni podium ija kuona kuti uyuyu tu atakugwa mozi ndi podium koma nkhani kuti anthu ndi anthu si machine amatopa. But generally ndiperekeso ulemu wapadera kwa ma moderators. I felt like Joab Ndileya nawonso anagwira ntchito yotamanda apart from my organizers function imeneyi. So far so good. Chabwino kukubwera Dr. Kabambe posachedwa apa tingo so Dr. Kabambe ndi amene akubwera chithunzi manumo tikhale tikulankhula nawo pompano. Dr. Kabambe mwauona bwanji mtsutso madzulo ano autikhale upopowala? Yeah, Brian, unali bwino kwambiri. Chimene ndandalola kwambiri inchona kuti achakwera amutharika anathawa nkuthawa nangatika lero tinchani okay. Adayitana kuti abwere sanabwere kuthawa. I think that's being unfair to Malawians, completely unfair to Malawians. Malawi amafunika kuti amve kuti kodi iwo zinakunena kuti nazotani zoti zathandiza Malawi kumananga zikusiyana bwanji ndi azinzawo. Amutharika anakhalako ku America, akuzoza zimachitika ku America. Achakwera asanakhale pa mpando wa president adapanga nawo last time around. Chimene athawa lendo ndi chani? Chimene chona chosafunikira kukhala pa msutso ngati umene ndi chani? I think that's unfair, taking Malawians for granted. Ndi Malawi I think aone and amene afuna agule malonda atabisa Nsaka. What is that? That's wrong. Kula malonda utabisa Msaka ali Nsaka mde mwagwasiya Nsaka basi ino kuti basi amalati voderabe ngati malonda Nsaka. No, that's not right. This is a democratic society. Tinasankha tokha to be a democratic society, and iyi ndi process njira imodzi yoti tilimbikitse democracy yathu. Anthu adzibwera udzapanga msutso ngati umenewu, Amalawi atimvere aone kuti adaonera zona zomveka pandani, anopita penepo Amalawi asankhe malingana ndi mmene aonera zinthu, mmene amvera zinthu. And I can also tell you now kuti mmene wamvera muchiwaonera mmoja, probably UTM is the only party with the best plan, the best manifesto. Amechaipanga cost manifesto based on zimene kuganiza kuti MRA madolera 5 trillion kwacha tikayigwirisa ntchito motere chuma chathu chiyamba kukwera kumapita patsogolo, dziko lathu kumapita patsogolo. Tikukuyang'ana kwambiri kuti chuma cha dziko tiyambe kuchikweza. Tikayika 100 billion kwacha ku console yonse mu 5 trillion MRA ija, tikayika 100 billion kwacha ija tikonza nkhani za umoyo, nkhani za madzi, nkhani za magetsi, komanso tikayika 500 billion kwa kulimi tiupanga revamp ulimi uja, 500 billion kwacha kumaini migodi tikani migodi 10 mzaka 5 zoyambirira, 500 billion kwacha kumafactory tikani mafactory ambiri dziko nokuti anyamata apeze ntchito, 500 billion kwacha kuzoko pa alendo tipititsa patsogolo zinthu zambirimbiri chuma chiyamba kukwera dziko lino, dziko likhala bwino mu zaka zochepa. Mafunso ambiri amene anabwera zikuoneka kuti zambiri sizikuyenda. Katangale
aliyense akuvomereza kuti alipo mdziko muno, munakamba za madzi, za chakudya tilibe, kuti dziko likhoza kukonzeka. Dr. Kabamba, Amalawi aone anthu ali nsaka ondapete masankha kumayika pa maudindo, ndiye tikusankha munthu wa nsaka oti safuna anene kuti adzakonza bwanji dziko, akalola pacha zikumlaka zikumkanika, ndiye tizidabwa chifukwa chani? Tikusankha anthu amene sakudziwa, they are incompetent, they are clueless. Ndiye dziko lino tikumayika pa maudindo anthu amene sakudziwa chochitayi, ndiye tikayika pa maudindo nosadziwa ntchito aja tikumadandalaso kuti basi dziko zikukanika kuyenda, dziko likukanika kuyenda. Ukayang'anitsitsa Brian mbuyo monsemo zikutivuta ndi zinthu zitatu. Chikutivuta ife ndikusankhana mitu, tikumakanika kuti tasankhe anthu amaudindo moyenerera, tikumayang'ana kuti wakwangwa kwathu nduti, ndiye timpatse minister of finance basiro muno tisadziwa ntchito kumachipati amachokera kwathu tikumpatsa udindo uchi. Katangale anthu akumalowa ali nyumba imodzi, ali magalimoto awiri, chimene akuona iwo nkuti alemere mboma, ndiye akumalemeradi ali ndalama zambirimbiri mu zaka 5 pamene dziko linkonkera kulowa pansi. Chachitatu, incompetence and cluelessness ya zitsogoleri athu, ndendi zimenezo tikwata avotera anthu ammasaka aja mapeto ake tizaliranso Amalawi. Ife anthu atatu tinabwera kutsogolo kuno tauza Amalawi zimene zikuenda kuchitika kuti dziko lino likhale likonzeke. Akamaka avotera anthu amsaka aja azidziwa zimenezozo kuti dziko lino tikuwavota anthu amene sakudziwa, akamaliononga dzikoli tinawavota anthu amene sakudziwa amene aliwononge dzikoli, tizidziwa zimenezozo. UTM party yapereka manifesto imene costed, imene yabwino yoti kuzothandiza dziko lino, ndalama zipita makhosolo, titseke zonse zakatangale, titseke zonse zosankhana mitundu, tione kuti chuma chathu chikukwera bwino, zonse tafotokoza mumu. Amalawi atapereka mwayi chance kwa UTM ikoza kulisintha dziko lino muzaka 5 anakuza kudabwanso kuti kodi dziko lomwe lija timaliononga lija layamba konzeka like this, tikhoza kulikonza dziko. Tafotokoza sezija mu debate imene anayo lero, kumavuto ndiloti anthu ena tizikavotera ali masaka ipo athawa abisala chani. It has been a long night. Tikufuneni usiku wabwino. 25 or less days to polling. Zikuoneka bwanji? Tiwena suna ndone menda mene muja kuti plan kuti mwe wina ndinu iwa kuona bwanji mene bacha ndikuti plan manifesto ya UTM ndi manifesto yokhayo imene yapereka ndondomeko ndi ndalama zogwiritsa ntchito ndondomekozo kuti zinthu zichitike. Very simple. Ine ndakhala budget budget director wa dziko lino 4 years pansi pa malimo apingo amtalika. Chuma ichi cha dziko la Malawi ndachigwira po zaka 25 ndikuchitsa from A to Z paliponse amene pamabedwa asoma paliponse kwambiri. Ndichifukwa ndapereka plan ya pre-inspection audits tisanalipire china chilichonse. Maauditor aone kuti timene kulipirachi njira yake nakuisa ntchito anthu wanji, ndalama zake tikufuna tilipirezo, kuti tikalekeza kuti ngati kumanga school block awawa kumanga private wa akanamanga pandalama zingati zikufanana zigwirizana ndi pansika, njira yake wopezera anthu akupangacha oyenera, tikatero tisanalipire maauditor zapanga certify tithana ndi katangale. Tikonza zonsezo nazifotokoza mene muja ndi UTM yokapate ili ndi credible manifesto, credible plan, costed, akakhala zathu awawa mboma amanena basi ATMM basi mambo kali ya kulalikira ATMM anazolera soja kulalikira ATMM bosa chiti. Mr. President, we wish you well. Thank you very much. Amene ndi Dr. Dalitso Kabambe, candidate wa UTM pamasankho amene tukaponya pa 16 September pano. Ngetu nonse mwadzimvera mmene munali Dr. Joyce Banda, munali Dr. Kabambe, komanso munali Tupere Muluzi. Silifikira anthu onse takhala tikuona anthu amene amachita zionetsero akuchitidwa zipongwe zosiyanasiyana, atolankhaniso kuchitiridwa zipongwe zosiyanasiyana. Timafuna tidziwe kuti inu mutasankhidwa kukhala mtsogoleri wa dziko lino la Malawi mudzatani poteteza poyamba ufulu wa atolankhani. Tiyambire ndi Atupere Muluzi, muli ndi 30 seconds. Ifeyo chipani chathu ndi chimene chimakhulupirira kwambiri maufulu osiyanasiyana atolankhani, komanso inenso ndimakhulupirira zomwezo, koma pempho langaso ndikupempha kuti pazikhalanso kuonetsetsa kuti media ikutithandiza kuunika zinthu zikamasokonekera, chifukwa atolankhani ndi amene timadalira kuti aziunika, azidziwitsa Amalawi malamulo akamaphwanyidwa zinthu zikamasokonekera. Zikomo kwambiri. Tathokoza. 30 seconds. Dalitso Kabambe, mudzatani poteteza ufulu wa atolankhani. Ndizoonadi kuti
atolankhani pakati pakhala kuvutika kwambiri akapanga zinthu pina kumangidwa vuto lake amamangawo pano palibepo zikanakhala bwino kanakhalapo anthu amene ajotadziyankha zinthu ngati zimenezi amamangiranji koma ifa UTM tikalowa mbomba 16 pano atolankhani adzakhala ndi ufulu wolemba nkhani wogwira ntchito yawo mwakadolo awo opanda kuponderezedwa kwina kulikonse. Dr. Joyce Banda mudzatani poteteza ufulu wa atolankhani 30 seconds. Ine ndine munthu mmodzi amene ndinachita china chilichonse chotheka kuti media position yathu pa global index ichoke pa 145 izafike pa 79 ifo timalolera kuti atolankhani ayenera kugwira ntchito mwa ufulu. Number 2, anthu akukanizidwa kusegula ma radio station and ma TV ifeyo ndi amene tinatsegulira kuti even masinodo onse akhale ndi ma television station ndi ma radio station. Ndiye ife tikukhulupirira kuti atolankhani ndi fourth wing ya dziko lathu lino ndipo ayenera kulemekezedwa komanso kupasidwa mwayi kuti azichita cover stories zathu komanso azikhala ma watchdog makamaka zinthu zambiri. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Banda nthawi yanu. Tikupitiriza nkhani ya ufulu yomwe tinangofunanso timve commitment yanu tiyamba ndi Dr. Kabambe kenako Dr. Banda kenako Albert Muluzi poteteza ufulu wa anthu omwe amalimbikitsa ufulu wa anthu ma human rights defenders komanso ufulu ochita zionetsero. Tinafuna timve kuchokera kwa inu kudzipereka kwanu komanso kulonjeza kwa Malawi kuti mudzachita chani poteteza ufulu wa anthu ngati amenewa. Tiyambe ndi Dr. Kabambe 30 seconds. Zinali zomvetsa chisoni kwambiri zimene bambo Namiwa adachitiridwa pansi pa polisi ali ndi anyamata onyamula zikwanje anakhapidwa mmene makawo unali mabala okhaokha. Inenso ndapita nawo kapanga ma demonstrations tsiku lina opanga demonstration against make mathematic machine ndi zina zotero nanenso ndakatsidwa tear glass ndikupwetekedwa kwambiri kumene kuja anthu ambiri akuvutika akamapanga ma demonstrations. Ifa UTM tidzapereka ufulu kwa anthu sewa ota apange demonstrate malinga ndi alamulira iwacha muno muziko mulali ma demonstrations 2020 ndipo tinaona kuti anthu akamamba kuchitidwa abuse ochita demonstrate anthu amasatira kumene kucha koma cha apapa sizikutheka asilikali akuyimayima kumangoyang'ana ayenera kuti wina amalamulira kuti kachite ndi zimenezo. Mudzachita chiyani kuti zisachitika? Ndiye tidzachita zimenezo ndi pamene ndikunena kuti it's about leadership. Ngati leader sakukaniza anthu kuti asamamenyedwe anthu azamenyedwa. Ndine ngati mtsogoleri ndinachitapo kale sinalesepo kuno demonstrations anthu akanena kuti afuna kuchita demonstrate ndimauza kuti chitani. Zomwe kwambiri. Tupere Muluzi 30 seconds. Chipani cha UDF ndimene chinamenyera democracy kuti anthu akhale ndi maufulu osiyanasiyana. Ine commitment yanga ndimakhulupirira democracy pa chiopsezo chachikulu pa ulamuliro wa democracy pa dziko lonse lapansi komanso tikufunitsitsa kuti titeteze democracy yathu kuti anthu akhale ndi mpata olankhula zakukhosi osankha atsogoleri amene akufuna kuti miyoyo yawo isinthe. Zikomo kwambiri. Tikupitiriza ndi mtsutso wathu pano tikufuna tione nkhani yokhudzana ndi kupezeka kwa ntchito zachitukuko access to social services. Pongopita straight kufunso loyamba pa nkhani imeneyi timafuna tidziwe kuti boma lanu lizatani poonetsetsa kuti gawo la zaumoyo silikungodalira ndalama zochokera kwa donors koma ngati dziko tikuyika ndalama zokwanira ku nthambi imeneyi. Tiyambe ndi Dr. Joyce Banda. Nkhani ya ma services kupita kwa anthu makamaka zaumoyo ifeyo a People's Party tikunena kuti tidziwe kudyesa bongo kudyesa kamwa koma kulimbisa thupi. Tikutanthauza education, food security and health. Zipatala zathu zaumoyo muno muziko zasokonekera kwambiri ndipo zimene akuona azimayi muzipatala mwathu ndi criminal. Tiyenera ngakhale kupita nazo ku court chifukwa azimayi akumwalira azimayi akupwetekeka. Ifeyo ngati boma tizayesesa chotheka number 1 kukhala ndi mankhwala okwanira muzipatala mwathu koma chimene tanenaso tachita promise kwa azimayi kwa Malawi ndi chakuti tizachita establish mobile clinics countrywide.
tathokoza kwambiri Dr. Kabambe muzatani ngati mtsogoleri poonetsetsa kuti gawo la zaumoyo likulandira ndalama zochuluka koma kuchokera mdziko lathu lomwe lino osadalira thandizo lochokera mayiko akunja. Budget yathu zaka zapitazi kupatisa chaka chino ndi budget yovuta kwambiri. MRA akumatolera 4 to 5 trillion kwacha, atachita bwino akhoza kutolera 5 trillion kwacha zimene angatolera MRA zoti zigawidwe madera osiyanasiyana. Nde ife malingana ndi UTM tanena kuti tidzayika 2.9 trillion kwacha tidzapereke ku console yonse 100 billion kwacha. Mu 100 billion kwacha imene tidzayapatsa ku nsanje padzakhala mbali ya zamaphunziro, padzakhala mbali ya zipatala, padzakhala mbali yokonza gazi za madzi, padzakhala mbali yoonetsa kuti misewu ya kusanje yakonzedwa. Ndiye ndi 100 billion mitizayike ife pa district yonse idzakonza ma social services onse amene pa district paja adzafunika kuti achite. Pakali pano budget yathu imene pangira ndalama zonse zimangopita ku Capitol Hill, pamene ka fraction kochepa kamapita ku councils. Zikapita ku Capitol Hill kuja ndipo chamangona president achakwera angoenda ndi nduna zawo ma PS ndana amangokhalira kuenda ndipo chamamva kuti ku State House kuli anthu 1000 amene alemba ntchito, pachamamva kuti ku embassy atumiza anthu 50 embassy yakuti 60 embassy yakuti amangokhala ndi kuenda kugula zimagalimoto zodula. Ndalama ziyamazika zonse ku Capitol Hill kumangopangira zimene zichazo. Ifetu kudzasintha ndalama zonse ziyatu kuzipititsa mu councils. Ndalama zitazeka 500 billion muzaulimi, 500 billion muzokopa alendo, 500 billion za mafactory, 500 billion za mafactory. Ndeti katero 4.9 trillion budget yathu ija yagwirizana ndi ndalama zimene MRA yatitolerera zonse ziyazathandiza kuti services onse health, education and others zonse zikuyenda bwino. Zikomo kwambiri Dr. Kabambe. Atupere Muluzi mudzatani poonetsetsa kuti gawo la zaumoyo likulandira ndalama zochuluka kuchokera mdziko lathu lomwe lino osadalira thandizo lochokera mayiko akunja. Tikudziwa kuti chuma chathu chasokonekera mmene ndafotokoza kuyambirira. Madonors athu amene amatithandiza ndalama 50% ya ndalama imene amatithandiza imene sakuperekanso chaka chino. So we are in deep crisis. Ndiyenera kuganiza mwatsopano njira imodzi imene tichite ndikuunika ndalama zimene zili mdziko muno kagwiritsidwe ntchito makamaka pa nkhani za umoyo to save, to make sure kuti tisamaononge ndalama zimenezo. Mbali inaso tiunike mafuta mdziko muno. Mafuta athu, they are the cheapest fuel in the region. Mafuta athu is actually subsidizing the region. Tupezeka kuti tikuononga ndalama zambiri pamene mafuta athu the price of fuel is so low that is making most of our fuel being subsidizing our other countries and our neighbors and the region. We have to review that. Ndalama zimene tipanga ma savings zimene koti kuzokuika kwa zaumoyo. But the most important thing, the reforms amene tichite kuyambirira kuonetsetsa kuti international confidence ibwerere, investor confidence ibwerere, because economy ikakwera there'll be more revenue generation. Koma in the immediate poyambirira tuonetsetse kuti 1, investing in prevention, 2, making sure that we are doing more with what we have and cutting out waste right through government. And as I've mentioned, one area that we can look at is the subsidy on fuel, which can then go to critical sectors like health and social sectors that need support for the poor, because we need to start fixing our economy, but at the same time we need to make sure that we are cushioning the vulnerable within society that have no medicines, no food, and nutrition is also becoming a very big issue. Zikomo kwambiri tikufuna tisuntheko pa nkhani imeneyi tipite pa nkhani ya maphunziro. Pa nkhani imeneyi ndili ndi mafunso awiri, ndipereka 1 minute kwa funso loyamba, 1 minute kwa funso lachiwiri, ndipo tiyamba ndi Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda, kenako kwa Atupere Muluzi. Nkhani ya maphunziro kuno ku Malawi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Tikuyankhula pano mwayi wa maphunziro ndi vuto lalikulu. Ambiri tikudziwa zoti mwana 16 wokha amene amayamba primary ndi amene amafika ku secondary pa ana 100 aliwonse. Teacher pupil ratio
ndiyosalongosoka kuno ku Malawi. Mphunzitsi mmodzi amaphunzitsa ana opitirira 80 ku sekondari, ana ochuluka kwambiri. Koma nkhani inanso imene ikudzetsa nkhawa kwambiri ni nkhani ya ndalama zimene zikupita ku sekta imene ya maphunziro. Muona kuti ndalama zambiri timadalira maiko otithandiza pachuma, makamaka dziko lija la United States of America, ndipo pano tikudziwa kuti tsopano zinthu zasintha. Thandizo imene timadalira lija m'magawo ambiri silikufikanso. Komabe ngati boma muli ndi udindo onetsetsa kuti maphunziro akupita patsogolo. Ndiye funso loyamba ndikupatsani 1 minute kuti mutiuze kuti boma lanu lidzachita chiyani pothana ndi mavuto akuchepa kwa ndalama zomwe zimapita ku maphunziro mdziko lino, pothana ndi mavuto amene ndinatchula aja, makamaka kuti mukwanitse kupanga cover gap imene ilipo kamba ka ndalama zina zimene timalandira kuchokera kwa anzathu otithandiza zimene tsopano asiya kutipatsa. Ndi kupatsani 1 minute Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda, kenako Amuluzi. 1 minute. Job ndi agenda yathu ya 100 billion kwacha pa console iliyonse zikukagawidwa pa console pacha, akakumana pa console akuona maphunziro tikenda mazingati, nanga kuzachipata tikenda mazingati, nanga kuzamadzi tikenda mazingati. Ndiye kumaphunziroku aone maskulu ankombaphala mwachitsanzo kuchikwawa afunika angati, malo ake ati, kodi ana akumayenda madistance atali kuti, nanga ma secondary school kapati ngaike mkombaphala ndikukhala ndi primary ndikukhala ndi secondary school pomwepo madera momwemo kuti ana asimayende mitunda itali. Ndiye ife tikapanga inject 100 billion kwacha chaka ndi chaka kwa zaka 5, tidzaonetsa kuti maschool blocks onse ofunika akhalepo adzakhalapo, zipangizo learning and teaching materials zilipo, aziphunzitsi onse ofunika akhale mamwake alipo, masalari yawo aunikidwa bwino, akulanda masalari abwino. Ndi chifukwa chake ife tikupanga propose 100 billion kwacha ku console yonse ikonze mavuto onsewa. Zoma kwambiri. Dr. Joyce Banda, 1 minute. Ine nimafuna nene kuti ndalama tu muno zilimo, tisanapite kukayang'ana kunja muno muli ndalama zambiri. Ngati anthu angathe kugula 100 zima VX nthawi imodzi, ndalama zilipo zotikoza kukusa zothandizira maphunziro. Koma chachiwiri ineyo ndikuziwasa kuti ku Ministry of Education mutaonesesa kuli ghost workers, kuli masukulu atunthu amene amalandira allocation every month but they don't exist. Zimenezo mukayang'anisise komweko. Ndiye ine ndikuziwa kuti titakhala serious austerity measures, kupirira, kuzimana, kutolera ndalama zimene zilimo muno, kuzikusa pamodzi, kuzika pamodzi, zikhoza kuthandizira ku maphunziroko. Zoma kwambiri. Tupere Muluzi, 1 minute. Yeah, drama yes zilipo and tikoza kuunika kuti tikoza kuisira kwanje drama zimene zili momuno koma sizikwanira. It's not enough. We're in a serious economic crisis. Zimene zikufunika panopa is to renegotiate makamaka ndi anzathu kunja kuti atithandize makamaka pamene tikufuna kuti chuma chibwerere muchimache. So the first thing is to renegotiate and tiyenera kukambirana ndi US government nkhani za maphunziro, nkhani za umoyo ndi anzathu kuti atithandiza bwanji kuti amene akhoza kubwera ka European Union ndiyena kuti azatithandize to fill that gap ndi ndani. Koma iwo akufuna confidence, akufuna accountability. Zimene zapatse confidence ndi utsogoleri amene akuziwa kuti there will be accountability, ndalama zikulisira ntchito moyenerera, komanso ifeyo focus yathu ngati akhoza kutithandiza ikhala more to human capital development. And mafunika kupanga emphasize kuti pafunikabe ndithu kuti atigwire mene zinthu zilili. Zoma kwambiri. Titsatiranso order yomwe ija koma nafuna tingosunthako pang'ono tionetse pano nkhani ya kuti maphunziro akhale apamwamba. Apa timakamba za kupezeka kwa ndalama mu sekta imeneyi, koma mukati muonenso nkhawa ina kapena vuto lina imene Malawi akudandaula ndiza kuti maphunziro alowa pansi, the standards of education. Ndiye nakufuna mutitsimikizire kuti muli ndi ndondomeko zotani kudzaonetsetsa kuti maphunziro abwerere pachikale kapena apitirire pamene analilipo. Tiyambanso ndi Dr. Kabambe, kenako Dr. Banda, kenako Atupere Muluzi. 1 minute. Maphunziro alowa pansi kwambiri chifukwa kuti ma resources ogwirira ntchito za uphunzitsizo palibepo. Pakufunika kuti tikhale ndi ma classroom okwanira,
pakufunika tikhale ndi ma teaching and learning materials okwanira mwachisanzo ma labs akhaleko ndi ma equipments m'malabu mmene mwa science akhaleko, tikhale ndi aphunzitsi ophunzitsidwa bwino, komanso aphunzitsi oti ali motivated, ali ndi remuneration package yabwino. Tikufunika kuti aziphunzitsi tipange review their salary structure and their remuneration package, cholinga ngathe kupanga deliver in their jobs. Komanso pakhale ma performance management agreements in place, timakani ma supervisors aja tionetsetse kuti supervision ikuenda bwino, ma performance targets alipo. Pali ma school ena ngati akatolika kumene akuchita bwino kwambiri, tione kuti zimene tingate kuziphunzira zibwerere ma school ena onse nzamtundu wanji. With the resources we will be able to improve the quality of our education system in the country. Zuma kwambiri. Dr. Joyce Panda, 1 minute. ine ndikukhulupirira kuti kupita ku masukulu athu aziphunzitsi athu azikhala ndi ma refresher course now and again, zimene zija zikoza kuthandizira quality kuti izikhala pamwamba. Komanso chimene ndikuziwa ine chakuti ntangofika 2012 tinakweza masalary by 50%. Mphunzitsi uja sikuti timangomchita reward yayi, koma kumupasa kuti akhale motivated, anyamuke, agwire ntchito molimbika, ndipo amagwira ntchito molimbika. What I'm hearing now is that they are very frustrated, demoralized. Ngakhala akachita pension ndi pension yomwe sakulandira, zimene zija zikuchita affect anthu aja kuti commitment yawo pa maphunziro ana ndi yotani. Koma pofunika infrastructure, pofunika ma refresher course, pofunika proper remuneration for our teachers, komanso asikana aja zikhala kuti ali motivated nawonso akupezana ndi ma role models. Panali ma programs ambirimbiri amene tikapanga kale, amene anthu amene tili ngati ine timatha kuchita mix ndi asikana aja kumachita encourage kumapeza role models. Zikomo kwambiri. Tupere Muluzi, 1 minute. Ya vuto la maphunziro za umoyo ndi zina zotero mavuto akuchokera pa chuma chathu. Tikakhonza chuma chathu ndikuti ma sectors amene ayamba kuyenda bwinobwino. The issue pakali pano ndi chuma chathuchi. Chiwerengero chathu, population yathu yakwera kwambiri, kulibe ndalama zokwanira. Kodi tipange bwanji kuti chuma chathu chikwere, tipeze ndalama zambiri, pamene ndimafotokoza maplani athu amene tinawo tsiku la lero. Koma pa maphunziro ifeyo IUDF from 1994 kufika 2004, literacy levels doubled. Kutanthauza kuti with pre-primary school education, it had a real impact on education. And education is key to driving the economy forward. But the key to investment is making sure the economy works, the economy is restored, chuma chathu chibwerere, and my investments are to aloe ku education and skills development. Tikubwera ku gawo lomaliza la msuso wathu tsiku la lero, madzi ndi ukhondo. Madzi ndi ukhondo ndi zinthu zofunikira kwambiri pa nkhani za umoyo. Komatu ku Malawi kuno nkhani za madzi ndi ukhondo lidakali vuto lalikulu maka ku midzi. Amalawi ochuluka akulepherabe kupeza madzi a ukhondo mdziko lino, komanso kukhala malo a ukhondo. Ndimafuna ndidziwe kuti kodi boma lanu ndilozipereka kupitirira kukhazikitsa unduna wa za madzi ngati oyima paokha polimbikitsa nkhani za madzi ndi ukhondo mdziko lino molingana ndi masomphenya a Malawi 2063. Tiyambe ndi Dr. Joyce Panda, muli ndi 30 seconds. Ndizofunikira kwambiri kuti anthu azikhala ndi madzi akumwa ndi aukhondo makamaka ku midzi kumene ena fe timachita spend a lot of time. But what we have discovered ndiza kuti level ya madzi yasika kwambiri. Tapanga maboho ambiri ndi level yatsika. Pamene yatsika ndiye kuti ukumazi maboho ena kuuma. Chofunika ndikukumba ma dams aja akachita harvest madzi aja saka machokera pasi, madzi amene aja ndi amene amayamba nokuchita go down makamaka tikamachita harvest amvula. Ndiye level ija imakwera. 30 seconds yani ya Dr. Joyce Panda. Komano ndimafuna ndibwerenze apa kuti ndinozipereka kukhazikitsa unduna special ona za madzi ndi ukhondo. Sinakhalepo ndi cabinet yopanda minister wa madzi because it is very important. I make that commitment once again. Tupere Muluzi, ndinozipereka boma lanu kukhazikitsa unduna wapadera ona za ukhondo komanso madzi. Madzi ndi ofunikira kwambiri, and ndifo kukonzekera kuti tizakhale ndi unduna wapadera oyang'ana za madzi ndi ukhondo. Dr. Kabambe, 30 seconds, funso lomwero. Commitment ilipo,
koma kuti ndingonjezera kuti ifeyo a UTM tizachepetsa kwambiri ma ministries sazadutsa 18 ma ministers sazadutsa 18 ndiye ma PS sazachepa ndizina zotere ife tifuna kuti government ikhale bottom up osati top heavy kwa bottom up fake drama zake zonse tikupititsa kuma console ku Capitol Hill kudzangotsala maybe 10% ya monitoring and policy setting and so forth komano kwa ntchito mbiri idzakhala pa ground tathokoza kwambiri pakuchepesa kwa maunduna ano timafuna tidziwe kuti unduna wa zamadzi udzakhala padera kapena musachita chani. unduna wa zamadzi udzakhalapo padera chifukwa ife tikuyika ndalama zambiri kuma console zoti zapange ntchito zamadzi pambali popanga ntchito za masukulu za zipatala zina zotero komanso yakaso 500 billion kwacha ku nkhani ya ulimi in form of irrigation ndiye tidzaonetsetsa una kuti unduna umene wapadera udzathandiza kuti ndalama zimenezi idzakonze ntchito zamadzi plus irrigation. Thank you so much. Tathokoza kwambiri. funso lotsatira tiyambira atupere muluzi kenako Dr. Kabambe kenako Dr. Panda tikufunanso mutitsimikizire kuti mudzapereka 5% ya ndondomeko ya chuma ya dziko lino ku ntchito za madzi ndi ukhondo. Vuto limene laoneka ndira kuti ngakhale ngati dziko timanena kuti ndalama izi zipite uku koma ndalama zosizipita andi nkhani ya ukhondo komanso madzi ndiyofunikira kwambiri ndiye tikufunanso mutitsimikizire monga mwangotitsimikizira apa kuti mudzaonetsetsa unduna umenewu usathe upitirire koma undunawo udzafunika funding tikunena kuti 5% ikuyenera kupita ku unduna umenewu. Tiyambire kumeneko tupere muluzi. Yeah, ndi commitment imene tikoza kupanga but nifotokoze kuti sili kudziwa state ya economy makamaka tikafika pa 16 September zinthu sizili bwino. And I can tell you, I can assure the people of Malawi, it is a deep, deep crisis. Drama kulibe. This is a serious economic crisis. And silingango opereka mafiga osadziwa kuti kodi zinthu zili bwanji. Koma commitment, yes, mtima wanga uli pamenepo, koma tionekaye kodi chuma chili bwanji, chifukwa ndikudziwa kuti ndi crisis yaikulu. Dr. Kabambe? If it is more than 5%, mmene nenera kuti ife tuzayika 500 billion kwacha kwa agriculture tidzapanga irrigate almost 1 million hectares kutanthauza kuti ndalama zimenezozo zikukhuzana ndi resource yofunikira kwambiri ya madzi. 100 billion kwacha pita kuma console nayonso mbali imodzi ndi za madzi akumwa ndiye ifeyo commitment imeneyo tidzayipanga meet in full more than 5%. Thank you so much. Amuluzi akuopa kuti mwinapo ukalowa mukapezeka mulibe ndalama inu mulibe nkhawa imeneyo kopeza kuti ma commitment mupangapa mukaniko kwaniritsa fuka mwapeza mulibe ndalama imeneyo. Ndani nakale kuti ndakhala budget director ndipo ndafotokoza kuti MRA panopo ndi economy ilili ikumatolera 5 trillion kwacha. 5 trillion kwachayo tidzayika 2.9 trillion kwacha kuma console 100 billion. 500 billion kukonza za ulimi, 500 billion kukonza za mafactory, 500 billion kukonza zokopa alendo, 500 billion ya migodi. 4.9 trillion imetola MRA ndimene upanga zimenezo. Capitol Hill silizapatsa ndalama zangokhala for policy and monitoring teka ndalama kochepa tidzapanga streamline idzakhala bottom up government. Dr. Panda 5% yopita ku ntchito za madzi ndi ukhondo mungalonjeze kuti mudzachita zimenezi. Ine ndikhoza kulonjeza kuti 5% ya budget izapita ku madzi. Ifa madzi ndi moyo ndiponso mu ife mu manifesto mwathu muli kulima kwa kawiri ndiye nkhani ya madzi ndi nkhani imene ili important ifeyo kuchipani kwathu. 5% commitment. Zomwe kwambiri ndingofunsira funso lotsiriza ili kenako ndimpatsa mzangayo kuti timalize mtsutso wathu. Imene liso ndi lachidule ndipo ndikupatsaninso 30 seconds kuti mungotiyankha mwachidule. Tikuyankhula pano anthu 18% wokha ku Malawi ndi amene amapeza madzi otetezeka ndipo kumidzi ndiye osanena yaya anthu mwina ochepera 10% ndi amene amapeza madzi aukhondo odakhoza kumwa. Timafuna tidziwe kuti kodi boma lanu lidzatsatira njira ziti zenizeni kuti pofika 2030 anthu onse azikhala ndi madzi akumwa aukhondo makamaka m'midzi komanso kwa akazi ndi atsikana amene amavutika kwambiri. Tiyamba ndi Dr. Kabambe tipita kwa Dr. Panda kenako timaliza ndi atupere muluzi. Tinafuna kuti mukamankha funso limeneli munene ndithu mwachindunji zimene mukudzachita kuti mwina pa nthawi iyo tizidzatha kukufunsani kuti munati muchita A, B, C ndi D. Muli ndi 30 seconds Dr. Kabambe.
tili ndi ma department a madzi m'makonsolomu koma ndalama simapatsidwa samapanga china chilichonse. Ife tikayika 100 billion kwacha pa konsolo pacha apa konsolo aona kumaphunziro kupita izi, kumadzi kupita izi, kuzipatala kupita izi, kumisewu kupita izi, chotero ndi 100 billion kwacha chaka ndi chaka 5 years tidzakonza mavuto akusowa kwa madzi kwa Malawi wonse dziko la Malawi. Zomwe kwambiri. Dr. Banda, 30 seconds. Ifeyo mene ndanenera mucha madzi ndi moyo, ndiye ifeyo tidzachita chotheka tikudziwa kuti madzi maboho akumbidwa ambiri, but we could have people have access to water pafupi titakhala ndi maboho, koma maboho panopo samatuluka madzi amauma. Chochita ndikukumba madamu countrywide, ndikutero chifukwa kumuzi kwathu kuzombapo kuli example tinakumba damu nthawi ya President Bingu Mutharika. Damu limenelo ndi limene likuthandiza anthu kulimwa kakawiri komanso clean water. Tupere Muluzi, 30 seconds. Ya ndichenjezeso kumangolonjeza mafiga sitikudziwa kuti ndalama zichokera pati. We are in a deep economic crisis. Ngati sitikuvomereza kuti crisis, this is a very deep economic crisis. Yes, I would love to even give the percentages that tikukamba panova. Koma the first tuonike bwino the state of the economy and tuone kuti tikonza bwanji chumaji involving all partners. We need all of us coming together to resolve this crisis that we have, including the water crisis. Zomwe kwambiri. Pomalizira penipeni mwina mukulankhula kwanu ngati ma candidate anthu kunjaku akumayankhula tikaona ma manifesto anu kuti mfundo zake zikumafanana, komano mwina kalembedwe kapena kayankhulidwe ka mfundozo ndi kamene kakumasiyana. Pamene tikumaliza debate yathuyi ndimafuna ndimve kuchokera kwa inu ma candidates pa 16 September lapano, mukaona mmene mwayankhira mu debate yathu ino mukuona zokuti mfundo zanu ndi zosiyana nanga mfundo zanu ndi zothyakuka bwanji kusiyana ndi zaena. Atupere Muluzi. Ife tili ndi 2 minutes olemekeza prefer ukundikuyankhula kwanu kotsiriza ndiye tikupatsani 2 minutes mukamaliza kuyankhula apa simuyankhulanso 2 minutes. So the first thing choyambirira stabilization ya economy, 100-day plan ya business first plan ionesesa kuti chuma chikubwera muchimaje, investor confidence ikubwera mdziko muno because in the trade deficit with 2.2 billion katunda amene timatenga kunja pali deficit ya 2.2 billion ndi izi zena kukonzedwa. Ngati sitikonza apapa ndikuti tili ndi vuto, sitingabweretse mafuta, sitingabweretse mankhwala mdziko muno. So the first choyambirira ndi kukonza economy yathu. Chachiwiri is business first kuti tibweresa onse pamodzi tena kupanga cushion anthu atupere game ya kukulira ma reforms tionetsese kuti andi chakudya andi akukhala bwino kupanga stabilize. 2 innovate. Ine ndine munthu mmodzi amene ndili wa generation yatsopano ndimakhulupirira in digitization pano ndi blockchain. We've got artificial intelligence. Tikudziwa kuti ndi ma critical minerals tikoza kupanga leverage critical minerals and to raise finance on the international money markets and establish a sovereign wealth fund for Malawi. This is the game-changing opportunity. Critical minerals are the new oil. We have niobium, we have rutile, we have a lot of rare earth minerals that are the game changer. For us to take advantage of this opportunity, you need a new type of leadership that comes in, that is credible, that is accountable, that generates confidence for investors to come in. And already there's a buzz out there, and the world is waiting for the rise of Malawi. And I can assure you, Malawi will rise, but it requires the right leadership that is focused, determined, and accountable to the people of Malawi, that generates the confidence for the investments to come into this country. That is the difference. And I am that leader that has come here with a clean record in terms of being able to be decisive on fighting corruption and focus on the development of Malawi. Taumba ninkota adalitso kabambe kuti amalawi akuvotereni inuyo ngati mtsogoleri wa dziko lino chifukwa chani ndipo mukhulupirira kuti mudzatsintha bwanji dziko lino. Leya ine kwa zaka 25 zapitazi nagwira ntchito ngati plana wa zaulimi Malawi muno kwa zaka 6
nagwira ntchito ngati plana wa ikonomi ya dziko la Malawi kwa zaka zina 4 mapanga MGTS jendaline, kwa zaka zina 4 naka budget director wa dziko lino, kwa zaka ziwiri nali PS Foreign Affairs kuyang'ana maubale ya Malawi maiko ena, kwa zaka zina 4 nali governor wa Reserve Bank ya Malawi. Ndakhala ndikugwira pa ntchito za chuma ndi chitukuko cha dziko lino kwa zaka 25. Chilichonse ndimanena pano ndi chimene ndikuchidziwa, ndi chimene chili mmene zilili mu dziko lino. Dziko lino Mulungu analidalitsa, anatipatsa chilichonse, tili ndi nthaka yabwino, tili ndi madzi, tili ndi migodi, tili ndi anthu ofuna kugwira ntchito. Chativuta zaka 25 izi, nzona zaka 61 izi, takhala ndi utsogolo lakwika, utsogolo ngokolo ndakatangale ngati mene zilili panomu, utsogoleri wa tsankho omayika adindo osayenera maudindo, utsogoleri osadziwa, incompetent, osadziwa chofunika kuchitika. Ife ena afa UTM tabwera pamodzi ndikupanga manifesto. Manifesto yathu ndiyo siyana manifesto ina wonse, chifukwa manifesto yathu ili costed. Tikanena kuti tikonza za umoyo, tikonza za masukulu, tikonza za maphunziro dziko lino, tikonza za misewu, tikumana tika 100 billion kwacha ku console yonse. Tipanga tikonzaso za ulimi tikuyika 500 billion kwacha, tikonza za migodi 500 billion kwacha, tikonza zokopa alendo za mafactory 500 billion kwacha. Zonsezi tazipanga cost budget yathu kwana 4.9 trillion kwacha, pano imara ya matuli ya 5 trillion kwacha. Ife ndifo konzeka from day one kuchita zimene tikunena ifezi, ndife ameta konzeka kali di plan imene taipanga cost and is credible. Thank you so much. Dr. Dalitso Kabambe. Mumpindi ziwiri zoka Dr. Joyce Banda taumpa nkota kuti Amalawi akuvotereni inu ulendo uno chifukwa chani, anakuyesaniponi pano akuvotereni chifukwa chani. Apa tilipa tinakhalapo kale ndipo in 100 days tinatembenuza chimwe cha dziko lino, zinthu zinamba kusintha in 100 days. Pano tikunena kuti manifesto yathu tayigawa pawiri, inde zikhoza kufanana koma ife tikuyang'ana ziko pamene lili. Ndiye tikunena kuti manifesto imene mukuti ikufana nayo, migodi, magesi, chakudya chokwanira, misewu ndi zina zotero, is part 2. Right now quick fix ndikuyang'ana kuti kodi m'manyumba mwa anthu akukhala bwanji. Anthu pakali pano alibe chakudya, anthu pakali pano ndi okwiya kwambiri, anthu pakali pano ndalama libe, kuzipatala mankhwala kulibe, chilichonse palibe. Inflation ya dziko lino imakhala influenced ndi availability ya chakudya pakomo. Ndiye kuti ifeyo tagwirizana kuti ife choyambirira kupanga fund yokuti m'manyumba mwa anthu kuja mufike ndalama mwasangasanga right now, cash for work. Number 2, chakudya chogawa makomo mmene mucha. Number 3, kuchita chotheka kuti tichite create ntchito mwasangasanga, achinyamata, azimayi ndi azibambo omwe. Azibambo azikamanga manyumba 1 million acha, azimayi azipanga cottage industries. Pano ta ayamba kale last week akupanga masopo ndi zina zonse. Achinyamata apange zintchito. Every district tiseguleko resource center. Chomalizira nchakuti tisise mitengo. Njira zosisira mitengo ife takhala pansi tikuganizira kuti tipange bwanji kuti mitengo imene ikuvuta isike, tipange bwanji. Olemekezeka mainda bambo, ine ndimaganiza kuti pakali panopo palibe nthawi yokuti tinene nthano zina zocheza mabuku, koma tiyang'ane moyo wa anthu akukhala bwanji, anthu akuzunzika. Quick fix zansangasanga zoti tipange panopo mioyo ya anthu apulumuke. Ndi pange depart from protocol ndikupatseni 30 seconds kuti mutiyankhe mawu anu otsiriza. Anthu akudandaula kuti manifesto anu mukulonjeza zinthu zambiri, koma zikuoneka kuti manifesto ambiri akungoti tikupangirani izi, tikupatsani izi, tidzapereka izi, tidzagula izi, koma akuti simukunena bwinobwino kuti ndalamazo zidzachokera kuti. Ndiye mwina ndikupatseni mwayi kuti in 30 seconds munguwauza Amalawi kuti ya ife tikamene kuti tidzachita izi ndalama tidzazitenga uku. Tingoenda so order yomwe ija ndipo tikatiyo ndio titamaliza mtsutso wathu. Tiyambire kumene koko tupere muluzi 30 seconds. Tindima document really one business first in the 100-day plan. Yopanga stabilize economy. Tikapanga stabilize economy, when now you look at the Innovate Malawi Manifesto, which is the UDF manifesto. Once you stabilize, you innovate. And innovate, we talk about digitize.
And then you grow the economy by bringing in investor confidence. We believe the future of this country is business. Investors should come here. They should have the confidence to come into this country and we bring the money here. So mukwambiri Dr. Kabambe. Muganda nenagale kuti IMRI pano akutolera about 5 trillion kwacha. If a budget yathu it's within that 5 trillion kwacha, imeita fotokoza kuti tenga from the resources zimene IMRI atolera ndikupitisa menemo. Komano tikamapanga grow the economy, tikakhala ndi migodi yambiri ija, tikakhala ndi mafactory ambiri, tiyamba panga raise our revenues, ndiye kuti kupita zitsogolo tizikhala mapeza ndalama zambiri zogwirisira ntchito zina zambiri zimeita zifotokoza zija zimwe kwambiri. Dr. Joyce Banda, ndalama zitachoka kuti? Ndalama ndanena kale kuti zilipo tu Malawi muno. By saving in this same country, ndalama zikutayidwa zicha, ndalama tikugula magalimoto. I'm talking about austerity measures. Kupirira, kuzimana, kubweresa zimene zija pamodzi. Komanso kuchita increase zimene tikuchita collect zicha. Kupera zotola zoti pasa ena zathu. Zolowa zizichuluka, zotuluka zizichepa. Tikazimana choncho, that is the money we intend to use as seed money. Ndipo tikuziwa inendi kuziwa kumeta zachokere zoonjezera pamene pacha kuti tipange program imene ya quick fix. Tikaterenso ndewuli tafika pamapeto pa mtsutso wathu oyamba umene timachitira kuno ku Bingu International Convention Center PICC mu mzinda wa Lilongwe. Pa mtsutsowu tinayitana zipani izi: People's Party, Malawi Congress Party, UTM, United Democratic Front, komanso Democratic Progressive Party. Koma amene anatenga nawo gawo pa mtsutso umenewu ndi zipani zitatu: Dr. Joyce Banda kuchokera ku PP, Dr. Dalitso Kabambe kuchokera ku UTM, komanso Atupele Muluzi kuchokera ku UDF. Tikuthokozeni kwambiri atsogoleri athu chifukwa chovomera kuchita nawo mtsutso umenewu. Mtsutso umenewu timayendetsa ndi ine Joab Frank Chakaza komanso mzanga Lea Malekano. Tikatere tafika pamapeto pa mtsutso wathu. Ngati kumaliza kwathu tipemphe atsogoleri athu kuti mutabwera patsogolopa kuti muchambulitse chithunzi cha gulu komanso mugwirane manja ndi kuwakweza mmwamba kusonyeza umodzi umene ulipo kuno ku Malawi pa zipani za ndale. Tikupempheni kuti mutafika kutsogolo kuno kuti tichambulitse chithunzi. Tikamaliza kuchambulitsa chithunzi chimenechi tonse tiyima kuti tiyimbe nyimbo ya fuko lathu, kenako tikhoza kumasuka. Koma pano tichambulitse kayi chithunzi ndi atsogoleri athu amene anatenga nawo gawo pa mtsutso umenewu. Zikomo kwambiri. Tikupempheni tonse tiyime kuti tiyimbe nyimbo ya fuko lathu. May we all stand and sing the Malawi national anthem. Kukanga di national anthem ikudikira Joab kuti tipite utsogolo tikachitenso nafika chithunzi. Good evening, ladies and gentlemen.
Gentlemen, welcome to the first Malawi sayendera kuno ku Bingu International Convention Center. Debate yoyamba out of the 3 tikumva kuti pali ma debate ena amene akhale akuchitikanso pa ulendo umenewu opita ku September 16. Nzanga Kafe Maulidi wautsalira mwambo wonse bwinobwino. What are your thoughts this far? Brian, nkhani zikulu mwina tiyambire pamenepo zomwe zatuluka ndi mafunso okhudza nkhani zakatangale kuti kodi ma candidates amene wa Malawi atata wakonda pa 16 September pano azatani pa nkhani zakatangale. Taona onse ndithu mwina ndiyambe ndatupere muluzi pa nkhani imene akambapo kunena kuti iwo alibe record yakatangale. Choncho Malawi akhulupirire kuti kulowa mboma adzagwira ntchito yenera kuonesesa kuti katangale watheratu mboma komanso mdziko muno. Anakambaponso akabambe kunena kuti iwonso ali ndi chidwi kufuna kuthetsa nkhani zakatangale. Afotokoza kuti kulowa mboma kuzathesa presidential immunity kuti president naye ngati wabandalama kapena walakwira lamulo lina lake naye azitha kuchitidwa prosecute. Akambaponso mai Joyce Banda kuti mulamuliro wawo iwo anakhako president anathana ndi katangale. Anakamba nkhani yakashiketi kunena kuti mboma lawo anamanga government officials including ma ministers awo atapezeka kuti ali nawo involved mu nkhani za kashiketi. Ndakuti zimenezo achitapo ndipo azachita. Nkhani ina ikulu imene inatuluka ndi yokhudza nkhani yokhudza chuma cha dziko lino. Funso linali ndithu lokamba kuti chuma cha dziko lino chaonongeka sichili bwino. Amene wa ma candidates atatasankhidwa ngatani afotokoza atupere muluzi kuti wali ndi kuthekera kokonza chuma cha dziko lino. Ndipo afotokoza kuti pakufunikabe kuti IMF itabwera komanso madonors ena mwina dziko la Malawi aperekenso chikhulupiriro mwa madonors amene kuti abwerere kumazathandiza dziko la Malawi. Akabambenso afotokoza kuti ndikofunika kupitira kugwira ntchito ndi IMF. Afotokozanso kuti wanakhako budget director reserve bank governor kunena kuti Malawi atapatsa ndithu mpata kuti alamulire dziko lino ali ndi kuthekera kochita revive economy. Joyce Banda afotokozaponso kunena kuti iwonso ali ndi kuthekera kuti zimenezo anachitapo nthawi yomwe analowa mboma 2012 atanapeza chuma chitaonongeka kunalibe fuel kunalibe forex Malawi anali munjala yopya akuti iwo anakwanitsa kuthana ndi mavuto amene kotero Malawi atapatsa mpata pa 16 September panalinso ndi kuthekera kothetsa mavuto amene. Koma kundifunsa kuti kodi malingaliro anga ndotani pa zomwe zachitika kuno. Brian nditha kunena kuti mwina zikanakhala zinthu zovuta kuti mwina president chakwera akhale nawo pa debate imene chifukwa mafunso ena ngakhale ma moderators momwe amafusira pa introduction mumakhala kuti akunena kale za mavuto amene alipo pakadali pano ndikumafunsa ma candidates kuti kodi mutati mwapatsidwa mpata muthana bwanji ndi vuto ili. Almost funso lina lililonse kukamba nkhani ya corruption imamba kuti panopa pali corruption. Funso lokhudza nkhani za chuma limambanso ndi kuti panopa mvuto muno mdziko muno muli mavuto azachuma. Funso lokhudza nkhani ya madzi aukhondo limamba ndi kuti mdziko muno madzi aukhondo anthu ambiri paperewera ndithu kuti apeze madzi aukhondo. Ndiye mwina zikanakhala zovuta kuti akhale nawo pa panel imeneyi kumayankha nawo mafunso pomwe mafunso ena kupochoka kwa ma moderators amachita kubwera kale ndi introduction ya mavuto. Komabe ndikuona kuti zikanakhala bwino akanabwera achakwera komanso amuthalika. Ndikuona kuti zikanakhala bwino chifukwa zinthu zambiri zomwe zimakambidwa muzimapanga reflect on leadership ya awiri amene wawo. Zimakamba za situation yapakadali pano komanso zinthu zomwe zakhala zikuchitika zaka zambuyo Malawi chitengere ufulu odzilamulira atokha. Ndiye ndikuona kuti ndi mwina anthu awiri amenewa ataya mwayi ndithu kunali kofunikira kuti abwere azizalankhulaponso pa nkhani zikulu zomwe zimatuluka mu debate imene most especially pa mafunso amene mwina akuchita reflect on leadership ya pano komanso leadership ya mbuyo. Ameneyo ndi mtolankhani wathu Kafe Maulidi. I want to bring in mamulumuzana awiri
Wanda Msisha komanso Wayana Chunga. Ndimafuna tukuonanso apa pakubwera pali candidate Bambo Muluzi. Beautiful night. I think it's an opportunity to have a conversation about the country, and I really appreciated it because I think Malawi is going through a crisis, economic crisis. We may not feel the full force of this crisis yet, but it's there, and I think this was a very powerful moment for us to start thinking about the future. Two candidates didn't show up tonight. What is your reflection on their decision? I think it's unfortunate because this was going to be an opportunity for the people of Malawi to be able to get to hear from them so that they can make an informed choice about the decisions, about their future, because when they vote, they're voting for their future, and they need to have the opportunity to be able to make an informed decision. Zikuoneka kuti mdziko muno tili pa mavuto. Amanena nzanga Kathe kuti mafunso asa amene kuti tili ndi katangale, tilibe madzi abwino, zikuoneka kuti almost everything sizikuyenda. Dziko lilikoza kukonzeka. Ndiwana ngati mene zilimo, it's an opportunity for reset. Okay. This is an opportunity. A crisis presents an opportunity. Ndi mbali imodzi imene tikoza kusinthaso zinthu zathuzi. Koma zifunika kuti tuvomereze kuti zinthu sizili bwino. Nkhani yakatangale yavuta kwambiri. Koma si munthu mmodzi kuti akhonze nkhani yakatangale. Ndife tonse, including you, atolankhani. Amene akusolola mukwadziwa, koma simukulemba, simukufufuza. It has to be everybody. Ngati tonse tivomereze kuti tili mmene tili Brian lero tili pa number 4 pa maiko osakwitsitsa pa dziko lonse lapasi. We are at the bottom. Nde sindikudziwa kuti pali munthu amene akusangalala kuti zinthu zili bwino. Nde pamene tikudziwa kuti zinthu zasokonekera sizili bwino, ndena ndithu kuti tiwunike bwinobwino kuti tikhoza kukonza bwanji kuti tichoke pamene tililipo. Tikuthokozani kwambiri poyankhula nafe pano pa Times Television. Usiku wabwino. Amenewo ndi olemekezeka Bambo Atupere Muluzi, ali ndi delegation yawo including the running mate Dr. Kalolo, ali nafe pompano. Pang'ono ndi pang'ono ma candidates akutuluka pano. I want to bring in Wanda Msisha and Wayana Chunga to get their thoughts mene waendera usiku uno. Debate kapena panel discussion. Debate. Presidential debate. Look, tikanatha kupanga ucheni, tikanatha kuipangisa kuti ipange ucheni, because chimene chimafunika ndicho kuti wina uchakamaliza kulankhula. Umatha kuwafunsa kuti kodi mmene wayankhula nzanuyo inuyo mukugwirizana ndi zimene zozo so inazavutirapo mwina pamene pompo kuti aliyesa mampasa mpata kuti angoyankha yekha, but normally mtsutso timasusana kuti I think kuti tikonze bwino zinthu si mmene mwina upangira wawa yakhoza kupanga bwino choncho, so pamene popo ndipo kuti podi idali yoyamba ipita bwinobwino kusogoloko. Mwayiona bwanji debate madzulo ano alembi? Ine ndikuona kuti for a start ndikuona kuti organization was generally very good. I was impressed ndi mmene kusogoloko anasanjira zinthu ndi zonse, komanso aliyesa anapasidwa mwayi. Nkhaniso zimene zinakambidwa lero nkhani zofunikira kwambiri. Anakamba nkhani za economy za chuma, anakamba nkhani zokhuzana ndi good governance, anakamba nkhani zokhuzana ndi corruption, anakamba nkhani zokhuzana ndi ma social services, anakamba nkhani zokhuzana ndi ma human rights. Nkhani ndithu zofunikira ndithu. Ndikuona kuti aliyese anapasidwa mwayi. Amene waphonya apa waphonya yekha. However, nimeona ngati kuti zinatenga nthawi yayitali, and I wish mwambo unakayamba nthawi yabwino chifukwa anthu amafika saizi yotopa. Chinaso ndingonena kuti I wish mipando ichana apasaja anakatha ndithu kuti ya ndatopa kukhala pansi kwa padale wina akangoti akhale pansi panakavuta kuti mwamuona uyo sali fit walema nde ena amayigwira kuja ni podium ija kuona kuti uyuyu tu atakugwa mozi ndi podium, koma nkhani kuti anthu ndi anthu si machine amatopa. But generally ndiperekeso ulemu wapadera kwa ma moderators. I felt like Joab Ndileya nawonso anagwira ntchito yotamanda apart from my organizers function imeneyi. So far so good. Chabwino kubwera Dr. Kabambe posachedwa apa tingo so
Dr. Kabambe ndi amene akubwera chithunzi manumo tikhale tikulankhula nawo pompano. Dr. Kabambe mwauona bwanji mtsutso madzulo ano autikhale popowala. Yeah, Brian, unali bwino kwambiri. Chimene ndandalola kwambiri inchona kuti achakwera amutharika anathawa nkuthawa nangatika lero tinchani. Okay. Adayitana kuti abwere sanabwere kuthawa. I think that's being unfair to Malawians, completely unfair to Malawians. Malawi amafunika kuti amve kuti kodi iwowo zinakunena kuti nazotani zoti zathandiza Malawi kumananga zikusiyana bwanji ndi azinzawo. Amutharika anakhalako ku America, akuzoza zimachitika ku America. Achakwera asanakhale pa mpando wa president adapanga nawo last time around. Chimene athawa lendo ndi chani? Chimene chona chosafunikira kukhala pa nsutso ngati mene ndi chani? I think that's unfair, taking Malawians for granted. Ndi Malawi I think aone and amene afuna agule malonda atabisa Nsaka. What is that? That's wrong. kula malonda utabisa Msaka. Ali Nsaka mde mwagwasiya Nsaka basi no kuti basi amalati poderabe ngati malonda Nsaka. No, that's not right. This is a democratic society. Tinasankha tokha to be a democratic society and iyi ndi process njira imodzi yoti tilimbikitse democracy yathu. Anthu adzibwera udzapanga nsutso ngati umenewu. Amalawi atimvere aone kuti adaonera zona zomveka pandani anopita penepo Amalawi asankhe malingana ndi mmene aonera zinthu mmene amvera zinthu. And I can also tell you now kuti mmene wamvera muchiwaonera mmoja. Probably UTM is the only party with the best plan, the best manifesto. Amechayipanga cost manifesto based on zimene kuganiza kuti MRA madolera 5 trillion kwacha tikayigwirisa ntchito motere chuma chathu chiyamba kukwera kumapita patsogolo, dziko lathu kumapita patsogolo. Tikukuyang'ana kwambiri kuti chuma cha dziko tiyambe kuchikweza. Tikayika 100 billion kwacha ku console yonse mu 5 trillion MRA ija tikayika 100 billion kwacha ija tikonza nkhani za umoyo, nkhani za madzi, nkhani za magetsi. Komanso tikayika 500 billion kwa kulimi tiupanga revamp ulimi uja, 500 billion kwacha kumaini migodi tikani migodi 10 mzaka 5 zoyambirira, 500 billion kwacha kumafactory tikani mafactory ambiri dziko nokuti anyamata apeze ntchito, 500 billion kwacha kuzokopa alendo tipititsa patsogolo zinthu zambirimbiri chuma chiyamba kukwera dziko lino, dziko likhala bwino mu zaka zochepa. Mafunso ambiri amene anabwera zikuoneka kuti zambiri sizikuyenda. Katangale aliyense akuvomereza kuti alipo mdziko muno munakamba za madzi za chakudya tilibe kuti dziko lilikoza kukonzeka. Dr. Kabambe Amalawi aone anthu ali Nsaka wadapeti masankha kumayika pa maudindo ndiye tikusankha munthu wa Nsaka oti safuna anene kuti adzakonza bwanji dziko akalola pacha zikumlaka zikumkanika ndiye tizidabwa chifukwa chani? Tikusankha anthu amene sakudziwa, they are incompetent, they are clueless. Ndiye dziko lito kumayika pa maudindo anthu amene sakudziwa chochitayi. Ndiye tikayika pa maudindo nosadziwa ntchito aja tikumadandalaso kuti basi dziko zikukanika kuyenda, dziko likukanika kuyenda. Ukayang'anitsitsa Brian mbuyo monsemo zikutivuta ndi zinthu zitatu. Chikutivuta ife ndikusankhana mitu tikumakanika kuti asankhe anthu amaudindo moyenerera. Tikumayang'ana kuti wakwangwa kwathu nduti ndiye timpatsa minister of finance basilo muno tisadziwa ntchito kumaipati amachokera kwathu tikumpatsa udindo uchi. Katangale anthu akumalo ali nyumba imodzi ali magalimoto awiri chimene akuona iwo nkuti alemere mboma ndiye akumalemeradi ali ndalama zambirimbiri mu zaka 5 pamene dziko linkonkera kulowa pansi. Chachitatu incompetence and cluelessness ya zitsogoleri athu. Ndendi zimenezo tikwata avotera anthu ammasaka aja mapeto ake tizaliranso Amalawi. Ife anthu atatu tinabwera kutsogolo kuno tauza Amalawi zimene zikuna kuchitika kuti dziko likhale likonzeke. Akamaka avotera anthu amsaka aja azidziwa zimenezozo kuti dziko lino tikuwavota anthu amene sakudziwa akamali ononga dzikoli tinavota anthu amene sakudziwa amene ali ononge dzikoli tizidziwa zimenezozo. UTM party yapereka manifesto imene costed imene yabwino yoti kuzothandiza dziko lino ndalama zipita makosolo titseke zonse zakatangale titseke zonse zosankhana mitundu tione kuti chuma chathu chikukwera bwino zonse tafotokoza mumu. Amalawi atapereka mwayi chance kwa UTM ikoza kulisintha dziko lino muzaka 5 anakuza kudabwanso kuti kodi dziko lomwe lija timali ononga lija layamba konzeka like this tikoza kulikonza dziko tafotokoza sezija mu debate imene anayo lero. Kumavuto ndiloti anthu ena tizikavotera ali Masaka ipo athawa abisala chani. It has been a long night. Tikufuneni usiku wabwino. 25 or less days to polling. Zikuoneka bwanji? Tiwina suna ndone menda mene muja kuti plan. Kuti mwe wina ndinu kuti. Iwa kuona bwanji mene bacha. Ndikuti plan manifesto ya UTM ndi manifesto yokhayo imene yapereka ndondomeko
ndi ndalama zogwiritsa ntchito ndondomekozo kuti zinthu zichitike. Very simple. Ine ndakhala budget wa budget director wa dziko lino 4 years pansi pa malimo apingo amtharika. Chuma ichi cha dziko la Malawi ndachigwirapo zaka 25 ndikuchitsa from A to Z paliponse amene pamabedwa asoma paliponse kwambiri. Ndichifukwa ndapereka plan ya pre-inspection audits tisanalipire china chilichonse. Maauditor aone kuti timene kulipirachi njira yake nakuisa ntchito anthu wanji ndalama zake tikufuna tilipirezo kuti tikalekeza kuti ngati kumanga school block awawa kumanga private wa akanamanga pandalama zingati zikufanana zigwirizane ndi pansika njira yake wopezera anthu akupangacha oyenera tikatero tisanalipire maauditor zapanga certify tithana ndi katangali tikonza zonsezo nazifotokoza mene mucha ndi UTM yokapate ili ndi credible manifesto, credible plan, costed akakhala zathu awawa mboma amanena basi ATMM basi mambo kali ya kulalikira ATMM anazolera soja kulalikira ATMM bosa chiti. Mr. President, we wish you well. Thank you very much. Amene ndi Dr. Dalitsoka Bambe, candidate wa UTM Pamasango, amene tukaponya pa 16 September pano. Ngetu nonse mwadzimvera mmene munali Dr. Joyce Banda, munali Dr. Kabambe, komanso munali Tupere Muluzi.